La chambre d'Elsa. Pièce en un acte et en prose. Personnage. Elle. Lui. La radio. L'action se passe de nos jours. Dans la chambre d'Elsa. Où? Suivant un mot d'Henri Matisse. Elle. C'est elle. Et lui. Pour Elsa. Elle pour Louis. La chambre, telle qu'on se l'imagine, est très différente à la fois. La chambre, suivant que l'on se représente le lit, qui tient ici la majeure place. Très différente à la fois, suivant que l'on se représente le lit, comme un navire comme sur un des radeau eaux amarré, dormantes, ou un traîneau abandonné dans les neiges, suivant qu'on la prend en plein jour, éclairé par ces deux fenêtres opposées, l'une donnant sur un vol de pigeons, l'autre sur les grands saules, dont la lumière de Venise est lustre de cristal. Purement hypothétique. Car en réalité, il lui suffit de 2 lampes de wagon-lit, de part et d'autre de la glace, sur la cheminée. Le style importe peu, pourvu qu'il ne jure pas avec l'actrice qui joue le principal rôle. Elle, c'est-à-dire parfaitement indescriptible, avec une robe légère, à grands plis, tournoyante. Lui est assis au pied du lit et la regarde aller et venir. Il est grand, maigre, assez laid. Il est clair en tout cas qu'elle pense à des choses dont lui est absent. Il y est habitué. Il est déjà bien heureux de pouvoir rester assis comme cela, en silence, à la regarder, et qu'elle n'y prenne pas garde. Qu'elle ne proteste plus contre ce regard comme autrefois. Elle a dû s'habituer à lui. Ou bien, c'est vraiment de la gentillesse de sa part. Il a envie de le lui dire. Mais il se retient. De quoi cela aurait-il l'air? Et puis il redoute de ne trouver que des paroles banales. Pas qu'elles soient exigeantes, non. Non, c'est pour lui. Aujourd'hui, il ne se le pardonnerait pas. C'est stupide, pendant des dizaines d'années, on dit à une femme les mots les plus courants sans y prêter attention. Et puis un jour, pourquoi ce jour-là d'ailleurs? En voudrais-je, je ne dis pas être intelligent. Mais au moins le paraître. J'ai toujours été odieuse. Voilà pourquoi personne ne m'a jamais aimée. De ces fous qui ont entouré ma jeunesse, de leur délire amoureux, aucun n'a été l'amoureux. Je ne l'ai pas mérité. Voilà pourquoi aucune des passions que l'on a eues pour moi n'a tenu devant l'âge. C'est ma faute. Je suis juste, implacable, indifférente, dure. Personne n'a jamais eu pitié de moi, n'a rien voulu savoir de moi, ne m'a aidé à vivre de toute ma vie. Personne. Ni ma mère, ni ma sœur, ni mon mari, ni mon chien. Ils ont tous été si peu miens. Jamais, jamais il n'y a eu quelqu'un de plus solitaire que moi. Jamais je n'ai rencontré quelqu'un qui m'aurait été simplement dévoué. Ici, l'auteur prend pitié du lecteur et lui chante une petite chanson. Recette pour mourir d'amour au temps du carnaval. Dimanche et lundi, nettoyer Paris. Dimanche pleurons que mardi, jeudi. Lundi domino, sans poudre de riz. L'amour se perdra dans ta féerie.
mardi, mardi gras, mardi, mardi gris. Quand est le vrai de vivre, je vous prie. Quand est le vrai de vivre, je vous prie. Quand est le vrai de vivre, Je vous supplie. Quand est le vrai de vivre et d'en mourir? Quand est le mentir et le théâtre? Quand est le spectacle? Et le théâtre. Lui allait dire quelque chose. Quand il a remarqué que ce silence, qu'il était sur le point de rompre, était plein de cigales. Est-ce que ce sont mes oreilles? Il appuie dessus, cela ne change rien. L'important, c'est d'avoir 20 ans, comme dit la chanson. Parce que c'est peut-être le peigne dans ses cheveux à elle. Ou l'électricité. Ou ce qu'elle pense. Sa pensée est une cigale. Elle frotte ses ailes comme des couteaux. Elle aiguise un cri retenu sur les pierres du silence. Il va parler. Il agite ses lèvres, il les écarte, sa langue se gonfle. Il va parler. Lui. Mon amour. Voilà. C'est tout ce qu'il a trouvé à dire. Le sol est rouge sombre. J'avais oublié de le dire. Un beau dallage de malons hexagonaux. Où les ombres se couchent comme des flammes noires. Il est rouge comme la honte d'un homme qui ne sait à son amour dire rien d'autre que... Mon amour. Ici, se précipite au trou du souffleur l'épilogue. Rideau. Rideau. Baissez le rideau avant la révolte. Baissez le rideau avant la révolte de la salle. Les sifflets, rideau. Le rire, les sifflets. Pour qu'on puisse le relever. Il ne leur reste maintenant qu'à jouer vraiment la pièce. Rideau, rideau. Cette pièce qui n'est pas faite pour les yeux d'autrui.